TTAADC haphango kobokjak tini oro advisor wngwi manjak paikhe data mohon Jamatia TTAADC haphangno samung teibo jai khe tangnani bagwi abo hai hinui no tiplasani jwngjal kwbangma pending rok samung rok tongmani aborokno jai khe tangnani bagwi no tini oro join khe data mohon Jamatia aro lamsok khe EM Suhel Debroma EM Komal Koloi tai CEM Purnochandra Jamatia khobui borok tini oro bono lamsogwi risarlaiwi lamsoklaikhe TTAADC haphangni wngwi samung rok teibo dati khe tangjani bagwi no obo haikhe borok naharka oro sai khwnarkha CEM samung rok tangrwnani bagwi no obo haikhe bono invite khaiwi naharwi request khaiwi abo haikhe naharlaiwi hinui sai khwnarkha teibo dati khe samung jai khe tangjani bagwi no TTAADC haphangni twi abo hai samung rok ni bagwi no bono naharjaka hinui sai khwnarkha swrai CEM. Tini chini TTAADC nungwi Chief Legal Advisor borong ganang data mohon Jamatia bagwi Principal Secretary Law ni State Government ni obo tongjak जों chini ADC haphangno teibo legally stop khainani bagwi chini Maharaja ni saktharmung bai जों bono invite khailaikha komoklaikha chini advisor hisabe ADC no legalize je kahakhe proper samung khainani bagwi naikolnani bagwi chini oro phaidi जों koboklaimani chini sar data mohon bai accept khaikha angke जों bono tini katal hisabe yasak laisokmani जों आसा खायो फाइनान्सियल चीनी ADC तैबो legally जों samung kaham khaimanai जेहेतु थांनाय रावबो जों 38 बोसोर चीनी ADC चलाय थांमानिबो जों ताबोखाय legal नि samungno sijak khoroksa borok जों maya hani bangwi chini ADC ni 6 schedule ni joto provision tongmani rokno जों implement khaithani rawo kwbangma jwngjal wngwi tongmani financial o jwngjalo kaknai hai hinui asa khayo.